TMTV channel or torfóttun aijja 6 tarík September 2023 budbaror hóbor loi onorar muúntu házir óilam. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. Bangladecor Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen adde ASEAN or headquarter zimma loiyé de Indonesiar Foreign Minister Retno Marsudi ASEAN or meeting or mazé sira gorí dol óiyoré Rohingya Musolmanor mamlar babote mocuwara goijjé. Bormar cántir babote ham gorí modot gorédde Japanor foundation or headquarter Yohei Sasakawa hoóde híba Bangladecor Foreign Minister loi dol óiyoré Rohingya Musolmanor mamlar babote mocuwara goijjé. Butidongor elakar mazé zimma foijjé de fulic ókkole Rohingya Musolman ókkol motorcycle salai zade thaimor mazé dhoilla bodhoilla bahana lagaiyóre tiya foicá gunari lor. Power ore hári loi de Bormar military hókumotoré mozbutor sáte action loibolla buliyóre ASEAN or meeting or mazé Malaysiar Foreign Minister e aroz goijjé. Indiar Manipuror mazé koumi fozat hoódde iín Bormattú goille de public or zoriya en hoiyóre Indiar hókumotor torfóttun elan goijjé. Bormar mazé 2025 or mazé bút gorit fare en hoiyóre Cengkairer partyr torfóttun elan goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsilor sáte boyan gora zaibo. Hétolla zedún Rohingya Musolman bái boinain ókkol onora añárar hóbororé fúnor, hár uggwá Rohingya Musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla aroz gora zar. Bangladecor Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen adde ASEAN or headquarter zimma loiyé de Indonesiar Foreign Minister Retno Marsudi hítara dunizon September or 4 tarikor mazé Indonesiar rajdhani Jakartar mazé ASEAN or conference gorédde thaimor mazé sira gorí dol óiyoré mocuwara goijjé. Hítara mocuwara goijjé de thaimor mazé duni decor sosodori bebsa goira ókkol mozbutor sáte barai goríbolla lamba thaim loiyóre fozat boni táikke de Rohingyar mamlaré ASEAN e dóriyoré mozbutor sáte faisala gorí dibolla buliyóre Bangladecor Foreign Minister híbaye Indonesiar Foreign Minister loiyóre dol óiye de thaimor mazé boyan goijjé. Ehón Indonesiar rajdhani Jakartar mazé ASEAN or conference solédde thaimor mazé ASEAN e dowot diyé de hé hísafe Bangladecor Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen adde Bangladecor President Muhammad Shahabuddin hítara házir óiye. Bormar mamlaré cántir babote modot goríyoré ham gorí zadde Japan Foundation or headquarter Yohei Sasakawa hoóde híba Bangladecor Foreign Minister Masud bin Momen loiyóre goto hailla September or 5 tarikor mazé dol óiyoré Rohingya Musolmanor mamlar babote mocuwara goijjé. Goto hailla September or 5 tarikor mazé dol óiye de thaimor mazé Rohingya Musolmanor mamlaré sára duniyar loi miliyóre dóri faisala gorí dibolla buliyóre Bangladecor Foreign Minister híbaye Japanor nomainda híbaré aroz goijjé. Bangladecot duk fadde Rohingya Musolman ókkoloré Japane modot gorí zadde yíanor babote híbaye cúkuriya adai goijjé. Bangladecor Rohingya refugee camp or mazé ehón WFP e hána faní homai felonor zoriya Rohingya Musolman ókkololla modot ogaira ókkololla buliyóre muckil óiye de inor babote Japanor torfóttu lattar mazé modot gorí zaibolla buliyóre yó híbaye aroz goijjé. Bormar hókumotor genocide háiyoré Bangladecot sára loiyé de Rohingya refugee camp ottún 7000 foijjonto Rohingya Musolman e bosór baira furailé repatriation goríbolla buliyóre program gorér en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun sára duniyar loi miliyóre ham goríbolla zimmadar diyé de Ko Ko Hlaing hoóde híte September or 5 tarík goto hailla boyan goijjé de yían Bormar Myanmar Allyang News or mazé leikké. 7000 foijjonto Rohingya Musolman ókkol híinoré gór duar bañdí dibolla buliyóre bíça bari saf goríyoré nal goijjé. Hítara ailé hítarar gór cina de sára duniyar modot loiyóre bañdí dibo en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé. Bormar hókumotor genocide háiyoré Bangladecot sára loiyé de Rohingya Musolmanor demand gorédde hók ókkol zetodin fán fura gorí no de, hétodin foijjonto Rohingya Musolman ókkol Arkan State or mazé repatriation no óibo en hoiyóre Bangladecor Rohingya refugee camp ottu Rohingya Musolman ókkole héndilla boyan gorér. Yiánti dui ek din age Bangladecór hókumotor uñsol tobkar deligecónor dháai uggúa rajdháni Naypyidaw mazé Rohingya Musolman repatriation goríbar babote sófor goríyore Bormar hókumotor uñsol tobkar zimmadar ókkol loi dol óiyore baade Bormar militarir hókumotor torfóttu Ko Ko Hlaing hoóde híte midiyare héndilla boyan goijjé. Butidongor tounor elakar mazé gari gura thíng goríbar babote yián thíng buli hoiyóre fulicor zimma foijjé de hítara Rohingya Musolman ókkol motor saikel loiyóre solafira goillé mottor laisens nái héndilla dhoilla bodhoilla bahana goríyore thiañ foicá gunari lo. Rohingya Musolman ókkol motor saikel loi zade thaimor mazé hítara saik goré, saik goríyore baade laisens asé né ar héndilla garir nombor asé né dhoilla bodhoilla goríyore saik goré. Saik goríyore baade héndilla lot faile thiañ lak lak mage. Thiañ di no faille hítarare kes kúle de fulicor átor mazé gosái diyore kes kúle en hoiyóre Butidongottu Rohingya Musolman ókkole héndilla boyan gorér. Ehón Mondu, Butidong, Aikkab, Ratidong, Arkan state-ot bad baki asé de Rohingya Musolman ókkolore Bormar militarir hókumote naingenta card no der. Héndilla naingenta card no dile Rohingya Musolman ókkole laisens nelai no fare. Ehón Arkan state-or mazé Rohingya Musolman baade oinno koum asé de, hítarattú naingenta card táileyo beci issá manúic ókkolottún gari salade laisens nái. Héndilla laisens nái de thaimor mazé oinno koumore honó kessú no goré. Rohingya Musolman ókkolore target lagaiyóre héndilla thiañ foicá gunari lo ar thiañ foicá di no faille kes kúliyóre ziyól mare en hoiyóre Rohingya Musolman ókkole héndilla hoór. Pawarre hári loi de Bormar militarir hókumotore mozbutor sáte ekcen loibolla buliyóre Malaysiar foren ministar Zambariye ASEAN-or mitinor mazé Septemboror 4 tarikor mazé boyan goijjé. Septemboror 4 tarikor mazé ASEAN-or konfarens cúru goijjé de thaimor mazé híbaye tokorir goijjé de héçe ASEAN-ore héndilla aros goijjé. Indonesiar rajdháni Jakartar mazé ehón ASEAN-or konfarens gorér de thaimor mazé híbaye tokorir goijjé de thaimor mazé pawarre hári loi de Bormar militarir hókumote Bormar mazé fozatore hítara banaiyé de. Ar ehón decór bútore zaga ba zaga mazé manúic ókkolore terorist sontorasi mamela gorí mari feler, fara ókkol furai de feler. Lattar mazé terorist sontorasi mamela gorédde Bormar militarir hókumotore ASEAN-e endilla sai táile ham no óibo, hétolla buliyóre ASEAN-e Bormar militarir hókumotore mozbutor sáte asór de héndilla goríyore ekcen loibolla buliyóre híbaye konfarensor mazé tokorir gorí boyan goijjé de yián midiyar pres konfarens goríyore híbaye héndilla boyan goijjé. Ehón Bormar mazé pawarre hári loi de militarir hókumote pablik ókkolore zulum gorédde inore louwa kobul gorá no za. Hétolla buliyóre ASEAN-e Bormar mamelare hondilla gorí dóriyore mozbutor sáte ekcen loibo de inor babote báfa sinta goríbolla buliyóre híbaye ASEAN-or konfarensor mazé héndilla boyan goijjé. Ehón ASEAN-or konfarens soledde híbar mazé ASEAN-or decór nomainda óite héndilla oinno decór nomainda ókkol beca beci házer óiye. Hás goríyore ek ekor mazé ASEAN-or mitin soledde híbar mazé Bormar mamelar babote dec ASEAN-or decór bútoror sodori bebsagir ókkolor mamelar babote, Yukreinor mamelar babote, Doóñ Cinar doriyat foza soledde mamela inor babote mocuwara goríbar asé en hoiyóre boyan goijjé. Goto hailla ASEAN-or konfarensor mazé Indonesiar president Joko Widodoye tokorir goijjé de thaimor mazé Bormar mamela zoriya Bormar decór bútore óite atarafor decólla buliyóre beca beci hótara celec boinné de hétolla buliyóre Bormar mamelare faisala goríbolla ASEAN-e fañssán corot elan goijjé de inore lattar mazé dóri tákibo en hoiyóre boyan goijjé. ASEAN-e Bormar mamelare faisala goríbolla fañssán corot elan goijjé de inor zoriya hono kessú ham nor. Bormar óite atarafor decór sikiuritir uore hótora boni aiyédde, hétalla buliyóre ASEAN e Bormar mamlare faisala goríbar babote oinno báfa sinta goríbolla buliyóre insánor hókolla ham goréde tonzim adde Borma siyasotore báfede murubbi ókkolore ASEAN ore héndilla aros gorédde thaimor mazé ASEAN e Bormar mamlare faisala goríbolla fañssán corot elan goijjé dé iínore lattar mazé dóri tákibo en hoiyóre boyan goijjé. ASEAN e Bormar mamlare faisala goríbolla fañssán corot elan goijjé dé iínore Bormar militerir hókumote amolor uore nuaner, nomanedde hétalla buliyóre 2025-or lá buliyóre Bormar militerir hókumotor torfottún ASEAN or kuatar zimma loibar accíl dé híanore Philippine e loibo en hoiyóre Philippine or president e goto hailla ASEAN or mitinor mazé boyan goijjé. Pawar re hári loiyé dé Bormar militerir hókumote 2025-or bútore bút gorí fare en hoiyóre Bormar militerir hókumotor torfottún Chiang Kai-shek or parti buli hoiyóre baindé dé partir zimmadar uggúaye boyan goijjé dé yián AP News or mazé leikké. Chiang Kai-shek or parti USDP buli hoiyóre parti asé dé parti híbar torfottún elan goijjé dé héçe. Ehón bútor babote tíaibolla buliyóre 30 sóa foijjonto parti rejistar goijjá óiye. 30 sóa foijjonto rejistar goijjé dé parti inor murubbi ókkolore dhahaiyóre bút goríbo dé thaimor mazé elektronikel bút hondilla gorí goríbo dé inore cíaiyé dé héçe tokorir goijjé dé thaimor mazé Chiang Kai-shek or partir zimmadar híbaye héndilla boyan goijjé. Boyan goijjé dé héçe 2025-or mazé bút gorí fare en hoi boyan goilleyó bút hon mac hon tarikor mazé goríbo dé yiánore saf saf goríyóre elan nogoré. Kayin State or Myawaddy town or elakar mazé Karen or fulicor gáñthi ekkán adde Kayekar office ore September or 3 tarikor mazé PDF e drone loiyóre bumbari goijjé dé híbar mazé goto hailla las hóbor fa mozin Karen Oishore mu military tera mu só manúic só zon moijjé, 11 zon zohóm óiye en hoiyóre elaka híanottú murubbi uggúaye boyan goijjé. KNU, KNLA, PDF miliyóre házinna háñtto foijjonto baijjé dé thaimor mazé drone loiyóre hamla gorónor zoriya hítara nuksan óiye dé en hoiyóre elaka híanor torfottú zimmadar uggúaye boyan goijjé. Moijjé dé héçe Karen Oishore mu Usu Ting, Tera mu Neling Su, Atutue Uzi Arashi, Tun Tun U zohóm óiye dé héçe Dure mu Ji On Te Wing, Ye mu Miu Ing, Miu Wing, Ye Dute Je Miu Mi Bo, Ye mu Tun Tun Nai. Héndilla moijjé dé adde zohóm óiye dé héçe ofisar ókkol becá-becí cámel asé. Bormattún bekanuni golonor zoriya Indiyar Manipuror mazé koumi fosad óiye dé en hoiyóre Indiyar hókumotor torfottún elan goijjé. Indiyar Manipuror mazé Kuki koum hoóde híin Bormattú bekanuni goille dé. Héndilla Bormattú bekanuni goliyóre Indiyar mazé katte koum asé dé híinor dormiyanor mazé fosad gorédde en hoiyóre Indiyar The Hindu Times News or mazé leikké. Mamela iínore sóli faribólla buliyóre pension faiyar militarir fulicor zimmadar uggúare zimma diyé en hoiyóre boyan goijjé. Ehón elaka híanor mazé katte koum adde Kuki koumor dormiyanor mazé fosad solonor zoriya cót cót manúic ókkol moijjé. Katte koume héndilla bekanuni Bormattú goille dé katte koum ókkole hiruin afin ókkol banadde héndilla oinno bekanuni ham ókkol gorónor zoriya koumi fosad ódde en hoiyóre Indiyar hókumotor torfottún elan goijjé. Héçe asé dé katte koum ókkole Kuki koum ókkolor cót cót gór ókkol furai donor zoriya ehón házar házar manúic ókkol gór bari sára refuji óiye. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.